langsung lah aku. Dalah, nih Beijing lo quay bobber. Hari menjalang bobber deh. Terus gini hang sebedo. Hello guys, नोंथांमोनखौ जोंनि गुबुन मोनसे गोदान भिडिअआवहाय बरायहरनाय थाबावबाय। दा जोङो थांगासिनो दं सरलपारा। नैबे लामायानो जाहैबाय जाहारबारिजों हाबनाय। जाहारबारिजों थांनानै डाइरेक्ट दिग्लि जइन जाहैसिगोन आरो। स' गाइस, नोंथांमोना जोंनि ब्लगखौ नायनो गोसोबा नायलांबाय थादो। थांनायावनो नै इन्टारेस्ट जालांगासिनो दं। मालाय खिथायाव थानानै इन्जय खालामगासिनो आरो जोंना मेडामाबो बिराद खुसि, बयबो खुसि इन्जय लालांगासिनो दं। गान दामदोंमोन ना गाइसमोन, ओंखायनो एसे माबा होनांदों आरो। थांबाय थानायावनो लामा गेजेराव नै गाइसमोन गल्डेन लांगुर लोगो मोनहैबाय जोङो। जा साइज खाना लान्जायबो गोलाव गोमो गाबनि। ओमफ्राय नैबे हारसिङै बोरै थाखो, बेहा गार्लफ्रेन्डजों गारजादोंमोन खोमा, ओंखायनो सिरि हारसिं थाफैबाय। ओमफ्राय माखासेफोरा ज' गेलेगासिनो दं। नै जि साइज नुयो गाइसमोन, सना गाबनि मोख्रा, जि साइज लान्जायाबो जा गोलाव। गल्डेन लांगुर होनो बेखौ गाइसमोन। जि मोजां लोगो मोनखादों। फैनानै जों फाइनालि गाइसमोन जों सरलपाराखौ मोनफैनो हाबाय। दानिया नैबे गेटआवहाय फैसा होनांगौ बिथांमोननो, बिथांमोनहा माबा लायो, पार्किं लायो। 200 रां होनानै जों हाबनाय जासिगोन। दानिया जों फैसाखौ होगासिनो दं। सासे आंना लोगोआ। दा नै जोंना मेडामाबो जि खुसि, आब'मोनहाबो नै दावदै लादों, जि खुसि आरोना। सहैनानै मारै इन्जयबो खालामसिगोन जोङो। सरलपारानि भिउसखौ जों लासिगोन। गरम दिनाव माथो खालामनो ना गाइसमोन, बेरायनांगौ। दाना नै जोंना मेडामा गुफुर गावदां भिडिअ लागासिनो दं गाइसमोन। बोथोराबो जि मोजां जादोंना, अखा हाहां जोमै खोबलायलायदों। खिन्थु गरमानो जादोंमोन। दुगैनो मोजांथार बिदि दिनावहाय। दे नायलायबाय थादों गाइसमोन। Rangkansilang dulu. Wah, gugus tar. Kayaknya skip nanggung mudah nih. Ada dong bawa deh. Phân đừng, im bặt phân là vẫn bao đừng. Si sao lu bisa kayu ayu. Apa salah? Nih Beijing lo quay bobber. Hari menjalang bobber deh. Bisa mau aku udah. Tadi itu lagi temen yang cuma ini. Iya, aku udah langsung sih. Lah sekarang musuh nih. Sih. Itu tunjukkan saga. Nah dia. Dari sini nanya. Aku sengaja nih kan. Rồi nữa. Mình cứ dặn nhịp này. Đúng thế này. Hai chúng ta cứ dặn cái kẹp lấy để. Không về Babu. Dạ không đi chứ. Ayo, beli bahasa. Đâu đi chứ đừng.
Beda. Không thiết ra đâu. Sao bukan lagi? Koron. Asfalt yang enggak jelas mas. Oh, balik kosong belok. Iya salah. Kenapa enggak bisa apa? Zagro beli na flight ke. Menjawab. Sono. Itu menjawab. Kena. Kasi, ay sono mani besi de sang. Ha? Ya. Tahu. Erna lagi siapa tu? Aro ichila. Ayo betul betul gini hang tu betul. Ah. Siapa boleh? Jangan bina. Kasihnya Sakit. Kas masih dah biar nai. Baik, sang besar baik cuba. Ayo ber. Tadi cuba. Wala hang baik. Sorong pareo. Sorong pareo. Betul hang tu. Betul hang mai. Betul jangan sih. Dari mudah terlalu. Naga bisa nak. Kamu cisa nusu kabe. Jinak lah nanti dah. Nawang nai. Kenapa serba dan lu gini nama? Sorol pareo tanda. Jadi betul deh. Tanda juga semula. Oh, saya nak bicara apa lagi? Oh. Ice cream dah bisa ice cream. Yang mana yang kita? Kalau nak lihat. Betul nak? Ya. Kurang aku. Ya. Iya ada. Masih ada. Nah, aku jangan biar ya. Mana yuk? Nak kena silakan. Ayo udah bikin cukup. Suruh para bina. Nara, bikin. Boleh dah, terus dah. Ambil bikin dulu. Ambil bikin dulu. Udah deh. Keluar gitu. Mana dah? Masuk. Nih. Hei. Korol para na biar aja par. Ya kanda. Yang masih kita asli yo ibu je. Hah? Yang kita asli yo. Korol para na biar aja. Lagi? Bila. Bisa sampai?
Ada jangan baca lagi. Ini ya. Đây ông đây đồng mượn hàng xí cho ra luôn chứ. Đã na nó mượn nó system điều này. Vậy mà chơi đi đất nè. Biết không? Biết sao là mình ra đó đi bên na khanda na ma na na sung biết duy ni ni được. Thế mà cái xe hàng xí đó alo dương mượn. Ra đó mà tung mau mượn. Na chứ na. जोङो नै दा खोमसि जाफैलायबाय न'आव सफैनाया मोनालायबाय दा जों न' फारसे सफैफिनबाय गाइसमोन स' बिदिब्ला गोजोननाय थाबाय आंनि भिडिअखौ नायनायनि थाखाय थेंक इउ